Wau mangkin Bali kantun kirang antuk kawéntenan pramuwisata utawi guide sané waket nganggé basa asing, utamanipun basa panegara Éropa. Punika mawinan pemerintah patut urati antuk parindikan puniki, manut sané kabaosang olih Ketua DPD Himpunan Pramuwisata Indonesia Wilayah Bali Nyoman Muarta. Manut Ketua DPD HPI Bali, Nyoman Nuarta, kawéntenan 6.500 guide sané wénten ring HPI Bali, wantah 125 diri sané waget nganggé basa Rusia. Antuk panegara sané tiosan, sakadi Jerman, Itali, Spanyol miwah Perancis, kawéntenan pramuwisata sané waget nganggé basa punika makatah 100 diri, taler antuk guide Mandarin kantos 1.500 diri. Kajantenang pinaka pamialang antuk pariwisata Bali. Punika mawinan, pemerintah patut ngamargiang public bargain antuk sinarengan maosang indik subsidi, malarapan antuk gratis mlajahin basa Éropa miwah basa Mandarin. Pangupaya punika kaaptiang sida nincapang kawéntenan guide sané waget mabasa Éropa. Kita sedang bermasalah dengan bahasa, segmen bahasa Eropa. Tidak hanya Rusia, Jerman, Itali, Spanyol, Perancis, dan Rusia itu sedang mengalami kekurangan. Dan akhirnya jumlahnya kalau memang total kita kan di guide itu 6.500. Di segmen pasar Rusia kurang lebih ada 125. Kalau yang di Perancis kurang lebih ada hampir seratusan. Di Eropa ini masih seratusan dia. Kalau yang lainnya ada ribuan kayak di Inggris. Kalau di Mandarin 1.500. Artinya bahwa, apa namanya, ke depannya kita sudah berdiskusi dengan pemerintah untuk bagaimana pemerintah mensubsidi agar ada satu, dia belajar bahasa Eropa secara gratis dan juga mendorong untuk belajar bahasa Mandarin juga secara gratis. Karena ini persoalan Mandarin juga secara internalisasi kan mengalami persoalan juga. Semertin guide indik basa dahat mabuat majeng wisatawan. Kapungkur, pariwisata Bali prasida setata rajeg. Rauh mangkin, antuk kawéntenan guide ilegal saking warga negara asing, wiadin warga negara Indonesia sampun akéh miwah nénten mabuat becik antuk wisatawan. Bayudi, Bali TV.